Бу күннэргэ Дьааҥы улууһугар кэлбит 30 төбө сементальскай боруоданах сүөһүнү Верхоянскай куоратыгар олохтоотулар. Итиэннэ улууска аан бастаан племенной сүөһүнү иитинэн утумнаахтык дьарыктанар Дьүкээбил ыччат производственнай кооператива тэрилиннэ. Сиһилии Альбина Павлова. Дьааҥы улууһа муниципальнай тэриллии уһук хоту сиргэ сылгы, ынах сүөһү базаларын тутууга, техниканы сайыннарыыга анал программаны оҥорон үлэтин тэрийэр. Онон правительство ыытар анал граннарыгар тыа хаһаайыстыбатын кооперативтара ситиһиилээхтик кытталлар. Дьааҥы улууһун дьаһалтата тыа хаһаайыстыбатын управлениета ХПК Полюс холода инвест программа киирсэммит кыайан бу уопсайа 30 ынаҕы кытта биир туох оҕус атыыр оҕуһу ыллыбыт. Сементальская порода диэн буолар. Мясо молочная порода. Туох хаан атастыыта, тупсарыыта диэн сыаллаах хоруктаах аҕаллахпыт. Урукку өттүгэр Верханскай улууһугар араас биричиинэлэринэн ынах сүөһүгэ племенной үлэни ыытыы тохтоон турбута. Онтон биллэрин курдук, сылгы, ынах да сүөһү үчүгэй төрүөҕү биэрэригэр племенной үлэни ыытыы итиэннэ анал хаһаайыстыбалары тэрийии сүрүн соругунан буолар. Эдэр ыччаттар фермаларын курдук гына оҥоруохпут диэн мечтайдыбыт, потому что дьон-сэргэ кэлэн көрөн баран именно астынылар, именно били урук кыһыллардааҕы комсомольская молодежная ферманы нааһынаатыбыт дииллэр, хотонуйата бостолор ыччат диэн. Онон ыччат үллээтэҕин ыччат күүһэ диэн билэппиккэ дылы ынырык Ол иһин был ыччат үллээтэҕин өссө элбэх итиһиэҕэ. Улуус салалтатын өттүттэн уонна бу улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалтатын өттүттэн бэйэбит оттон бу сыл ахсын программа оҥоробут тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программатын уонна оттон бу республика уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствота биллэрэр программаларыгар араас граннарыгар уопсайынан бу кэнники сылларга активныйдык кыттаммыт бэйэбит дьоннорбутун үрдээҕин киллэрэ сатыыбыт. Тыыс айылҕалаах хоту сиргэ ынах сүөһүнү көрүү олус ыарахан. Ол да буоллар Дьааҥы сирин эдэр ыччата племенной үлэни ыытыыга бастакы хардыыны оҥордо. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.